Universidad Nacional Abierta y a Distancia para el curso Procesamiento Digital de Señales. Efecto de audio ecualizador. Se realiza un ecualizador igual que en el paso anterior con 8 filtros FIR en configuración pasabanda de 20 Hz a 20.000 Hz. En configuración ventana de Hamming. Se hace la presentación y el análisis de la señal de entrada y de la señal de salida con un analizador de espectro, y además que se permite la escucha del audio. Tenemos un diagrama de bloques que se llama subsistema, donde se está creando los ecualizadores con sus respectivas ganancias. Estos 8 filtros son sumados para que al final sean entregados en la salida para tener una ganancia que permite la amplificación sobre la onda o el sonido ecualizado, y al mismo tiempo su reproducción sobre el dispositivo parlante o audio device writer. Entonces, sin más preámbulos, voy a hacer la presentación de esta simulación y este efecto de audio. Esta es la ventana de salida, como indica su nombre. Bueno, aquí tenemos entrada, salida. Vamos a organizarlo un poquito mejor. Bueno, le coloqué entrada. Esta es la entrada y esta es la señal de salida. Como podemos ver, en este espacio se está dando un selector. Tenemos el selector en el ecualizador. El ecualizador tiene la configuración de los filtros FIR. Los filtros FIR tienen un coeficiente de 100 muestras. Vamos a abrir un filtro aquí. Damos un minutico a la simulación. Termina de cargar el bloque. Este está cargando el bloque. Cada uno de estos filtros tiene una respectiva ganancia. Aquí se llaman slider gain, los cuales me van a dar una ganancia respectiva. Vamos a darle un valor diferente a 1. Tenemos unos rangos de 0 a 200, 200 a 500, 500 a 2000, 2000 a 4000, 4000 a 8000, 8000 a 12000, 12000 a 16 y 16000 a 20000. Bueno, aquí está el bloque. Vemos el orden de 100, Hamming, Windows, y este es el primero, a una frecuencia de muestreo, porque es la misma frecuencia del audio para que se pueda escuchar bastante correcto. Son 48.000 Hz, que esa es la frecuencia de muestreo que está trabajando. Listo. Y ya sin dar tanta vuelta, vamos a dejar que corra la simulación.
Listo. Entonces vamos a darle aquí continuar porque se había pausado. Esperemos unos cuantos. Está pausado todavía. Estamos a subirle el volumen aquí al ecualizador. Muy bajito. Entrada. Tenemos la entrada y la salida con el ecualizador. Vemos una onda totalmente diferente. Pero es por lo mismo, por las frecuencias que se está ecualizando. Vamos a minimizar todas estas ventanas que no nos dejan trabajar. Ok. Entrada, salida. ¿Listo? Ahora vamos a ver la salida sin el ecualizador. Tenemos una onda muy parecida a la misma onda de entrada, como se puede notar aquí. ¿Ya? Es casi exactamente igual la onda, tanto la entrada como salida. Bueno, aquí ya terminó la simulación. Vamos a darle otra vez para que sea un poquito más claro. El ecualizador realmente lo que se está trabajando es ecualizando una señal en ciertas frecuencias, filtrándola para generarla un poquito más clara o generar ciertos efectos, o en algunas frecuencias poder subir o bajar o filtrar ciertas bandas para que solamente pase ciertas frecuencias audibles y las otras sean desechables. Por ejemplo, aquí tenemos de 20 a 20 kilohertz, solamente eso. Si el audio tiene más, pues después del ecualizador no se escuchará. Y así sucesivamente de acuerdo al ecualizador y a los filtros que se configuren. Aquí suena más duro, no porque sea el ecualizador. Este es el ecualizador. Estamos ecualizando una frecuencia. Y estamos restringiendo solamente ese rango, o digamos ese ancho de banda. 20 a 20.000 Hz. ¿Listo? Vemos unas ondas diferentes. A diferencia de la que no está ecualizada, vamos a ponerla sin ecualizar. Y bueno, esto se diseñó con un dispositivo de entrada de audio, un módulo de su sistema, ganancias, analizadores de espectro y un dispositivo de salida. ¿Ya? Que tenemos seleccionado y un selector manual. Funcionando con el ecualizador.
Bueno, y con el ecualizador. Sin el ecualizador, el audio normal. Aquí muestro el diseño interno del ecualizador, como dije al principio del video, sino que había bastantes problemas, más que todo en el orden de la presentación. 8 filtros FIR, de 20 a 200, de 200 a 500, de 500 a 2000, de 2000 a 4000, de 4000 a 8000, de 8000 a 12000, de 12000 a 16000 y de 16000 a 20000. Diferentes ganancias. Tenemos 100 coeficientes en configuración ventana de Hamming, filtro FIR, pasabandas y una frecuencia de muestreo de 48.000. Con esto hago entrega del efecto de sonido ecualizador. ¿Listo? Para la Universidad Nacional Abierta y a Distancia del curso Procesamiento Digital de Señales. Bueno, muchísimas gracias. Mi nombre es Alexis Pedrosa.